Hnub no na, hnub no kuv coj peb tuaj mus saib ib tug kwv uas nws tuaj ua ib lub farm yug qaib rau ntawm no na. Ntawm no tag nrho ntawm no yog uas nws cov av uas nws tuaj ua na. Tag kis no sawv ntxov ces kuv tuaj txog ces kuv tuaj thaij peb mus saib seb nws ua dab tsi thiab ua dab tsi na. No peb mus saib na. Ntawm cov ntaub xiav ntawm no ntshe yog nws thaiv rau dab tsi ntag, peb mus saib yog dab tsi os. Kuv tuaj txog ib pliag no kiag xwb na, ces los thaij no rau nej saib na. Ntawm no ces, no yog ib lub pas dej na, ib lub pas dej uas yug os na, os quaj ntsoog qees hauv. Muaj cov os dawb os dub, os quaj ntsoog qees hauv na. Tej zaum ntshe nws tsis tau sawv cas os quaj ntsoog qees na, tsis tau pub os na. Quaj ntsoog qees, yus tuaj los ces dhia zom zaws los nrhiav yus ntag na. Ib pliag peb mus saib seb nws ua dab tsi os. Ntawm no ces, tuaj txog no nws kuj dav kawg thiab na, txhub av, txhub av thiab muaj xyoob muaj ntoo tiam sis mas tseem me na. Tej no kuj yog toj dej uas qhov kwj dej txhub av tej no na. Tus lub tsev ntawm no yog lub tsev uas nws nyob na, vov xam kas xim thiab xov nruab na. Peb mus saib na, zoo cas na. Txog ntawm no kuj muaj ib pawg quav nyab, muaj ib co ncej ntshe yuav ua tsev nyob ntag, cov ncej no na. Pawg ntoo thiab tej zaum yog ua tsev. Kuj muaj ib pawg quav nyab, tom no kuj muaj ib pawg xais thiab na. Ub, txog cog ib co lws tias mas tuag tag lawm, ho cog ib co uas zaub txiv theem na. Tob ntoo thiab zaub txiv theem thiab lws thiab no thiab na. Mus rau kua txob, mus rau cov no peb Hmoob hu cas, mus rau ib co txiv lws suav liab na tom no na. Rau ib co txiv lws suav liab. Ub, los txog qhov no kuj tus hluas kuj sawv tib pob ntawm no na. Koj tau ua dab tsi os tus hluas? Cov qaib cov os koj yug ntawm no, lawv hais tias koj ua farm ntawm no yog koj tsuav pub qaib pub os yog? Koj tsis muaj a has pub tej no los? A has muaj thiab, zaum no nws qhov pib ces kuj yuav hnab puav tuaj, ho cov ces yog ua xim pob kws thiab xim txua cov pub xwb. Koj sim tsuav tsawb peb saib seb. No na, nws kuj muaj ib lub cav tsuav tsawb na. Ho ntawm no los nws kuj muaj ib co dib ntau kawg nkaus nyob pawg lug tej no na. Cov dib no cia ua dab tsi na? Pub qaib pub os yog. Nws tuaj nyob tsev teb zoo no xwb tiam sis mas uas nws kuj muaj tej uas technology na, technology uas tsuav tsawb tej no, yus tsis tau tsuav yus na. Peb mus saib seb nws muaj dab tsi, tam sim no nws tsuav mas ib pliag peb mus raws saib seb uas nws pub qaib pub os zoo li cas na, mus saib seb nws lub tsev nyob zoo li cas na. Ntawm no kuj yog ib tug theem ntaiv, ib tug theem ntaiv nce no saud, saud kuj muaj ib lub kiv cua na. Kuj muaj ib lub teeb, lub teeb thiab ib co xov tooj nyob qhov no, sam xov tooj tej no ho. Qhov no kuj muaj ib lub kiv cua, khaub ncaws, ib lub us dai pw lawm. Tim no, lub daim teb no kuj tsis yog dog dig kiag na. Tam sim nws tuav tsawb qhov no ces kuv mam li uas thaij nws qhov chaw nyob rau peb saib na. Qhov no kuj muaj ib lub tub yees na, siab kawg nkaus na, siab txig kiag li kuv ntag os. Hauv no kuj ntshe lub tub ncu qe hauv no na. Hauv no kuj muaj ib co qe tsis tau ncu. Muaj notebook tej no nyob tom teb xwb tiam sis mas lub tsev khib hnyiab tiam sis mas khoom hauv tsev no tsis yog dog dig, ib lub notebook nyob pem no thiab. Ho hauv qab hauv muaj ib lub cav luaj nroj na, neeg ua teb ces yeej tsum muaj cav luaj nroj na. Tim no kuj muaj ib lub battery thiab ib lub kheej pin thiab nyob teb, haib tshaj cov nyob pem peb tsev. Txog tim no ces muaj uas tej taub, tua tshuaj tej no na, tsis tsho tej hnab pib xab na. Lub tsev nruab no kuj kaj kaj thiab, kuj xis nyob kawg nkaus lawm, nyob zoo li uas ces tsis nyuaj siab li na. Nws tseem tsuav tsawb ces peb mus saib, peb mus saib seb nws uas muaj dab tsi na. Kuj siv gas tsis siv taws li na. Tuaj nyob lawm siv gas tsis siv taws li, dib mas ntau kawg nkaus na dib. Siv gas noj tsis tsawb los daj vog tsis muaj neeg noj li as. Qhov no daj vog tsis muaj neeg noj li. Tam sim no tab tom tsuav tsawb lawm, lub cav tsuav tsawb nyob ntawm no na. Koj tsuav tag yog? Tsawb kuj mos kawg nkaus na, mus saib na. Nws mus nqa dab tsi tim no na, rov qab mus saib os. Qheb daim no, tsis tau qheb daim no nkag no hauv na. Ub, tim no kuj yog tsis dog dig lawm, muaj ib lub laub keem nres qhov no thiab. Tom no kuj muaj ib lub tsheb nres tod thiab, ub, lam nyob nram teb xwb mas tsis yog dig kiag lawm. No kuj muaj ib lub cav thiab, muaj ntau tsav ntau yam kawg na. Hais tias dog dig, tuaj ua liaj ua teb no tsis dog dig kiag na. No yog daus pob kws thiab. Cov hnab xim no yog pob kws puas yog? Cov xim daj pob kws, cov dawb no yog a has. Cov hnab dawb no yog yuav a has, qaib tej no los daus pob kws mus sib xyaw na. Daus tas lawm ces yog rov qab pais na, peb mus saib na. Rov qab mus saib. Ub, tus nyob teb ib leeg no ntshe kho siab kawg thiab na. Mus saib lawm. No tab tom uas yuav uas do a has mus pub os na. Mus saib do a has na, muab cov pob kws tshuav pov kiag hauv no na. Ces muab tsawb los uas do rau na. Ua kiag mus pub os na. Muab cov a has thiab cov pob kws coj do cov tsawb li no na. Ub, do has tag lawm. Tseem khaws cov dib los, khaws cov dib koj los tsuav ua dab tsi na? Tsuav pub os thiab pub qaib ib yam xwb thiab. Tsuav dib xyaw tsawb mus pub os pub qaib los? Li ntawd mas. Ub, cov dib liab no ntshe, cov dib liab no yuav qhov twg tuaj na? Ces ho coj los tsuav pub os pub qaib os? Khaws pem Kab Loos teb tuaj xwb na, Kab Loos tsis yuav thiab, lawv tsis muag, lawv tsis khaws coj mus muag ces lawv pub rau neeg khaws dawb xwb. Rau qhov me me muag tsis tawm na. Cov dib no khaws dawb xwb na, khaws dawb tuaj ces tuaj tsuav pub qaib pub os na. Tos hais tias khaws dawb no los cov dib twb tsis tshua liab tsis zoo nkauj na, ces thiaj li khaws dawb. Saib nws tsuav, peb coj raws nws mus pub os pub qaib. Lawv ua daig daig tas mas mam coj los tsuav na. Tas ces coj los tsuav li no na, tsuav kom mos pub qaib pub os na. Peb ntsia. Tam sim no tus hluas no kuj Tsuav dib tag, dib kuj ntxim qab kawg nkaus thiab lauj cov dib no na. Ntawm koj yog nphoo dab tsi na, nphoo ntsev los? Os, noj ntsev thiab los? Noj thiab. Rau kom uas qab, cov os no kuj noj qab thiab loj hlob zoo na. Saib tus hluas no nphoo ntsev tas mas do cov dib liab nrog cov tsawb thiab ib co uas a has qaib rau hauv thiab na. Ntxim qab kawg nkaus thiab ho yus ntsia pom no kuj dib liab ploog no kuj ntxim noj kawg nkaus na. Cov dib zoo no tab mas kuj phua tas los kuj liab ploog thiab na. Peb mus saib na, peb mus saib tus hluas mus pub os na. Tus hluas los tom no xwb. Mus saib na. Os quaj ntsuag qees hauv tuaj. Os quaj ntsuag qees. Peb mus saib tus hluas tuaj mus pub os lawm. No kuj cooj os kuj zoo li no thiab xwb na. Ib pliag kuv mam thaij peb saib na. Saib tus hluas mus pub os, os dhia ntsuag qees los xwb na. Dhia ntsuag qees quaj ntsuag qees los. Ntsia. Tsom no saib tus hluas pub os na. Me nyuam os mas quaj ciaj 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 xwb. Yeej tias noj loj thiab mas pub ntau tiag tiag, tshaib tiag tiag sawv ntxov no. Tso kiag ob phiab no mas qus kawg thiab los tshaib kawg ces kawg yuav tsum noj na. Ces noj deb zog saib. Os tag nrho pes tsawg tus na, cas tshaib plab kawg sub. Ntawm no muaj tag nrho yog 50 tus na. 50 tus os yog. Ub, noj dhuav noj dhuav. Yug muag los yug noj na thiab os no na? Yug noj xwb, ho yog muag muaj neeg yuav los kuj muag thiab. Muag ib tug pes tsawg, cov os dawb dawb no loj tsawv na? Yog uas yug tua noj xwb no lauj ces kuj ib tug nyob tau 100 tawm 200 thiab no thiab. Saib tej os no kuj yog tias vam kawg nkaus thiab na, muaj pas dej rau ua da dej ces yeej hlob zoo kawg thiab na. Noj mas noj sib txeeb noj dhuav, ntshai tiag tiag os no. Sib caum ua luam dej plog li no. Ntshe pas dej kuj qhuav tag lawm ho ntau lawm hauv. Ho lub caij no ntshe yog qhuav kawg nkaus, caij no caij peb plaub hlis no mas qhuav kawg nkaus lawm, nrog tuag tag li lawm. Kwj deg los tsis muaj dej li no. Thaiv dej, kwj deg los tsis muaj dej, quaj zom zaws. Saib tej os no noj qhauv mas xav ua lub neej zoo li no kawg nkaus li na. Sawv ntxov ces pub tsiaj pub qaib pub os xwb na. Os noj os ho tseem mus pub qaib na, peb rawm mus saib, mus pub qaib na. Tej no mas ntxhab tsawv mas mus qhov twg ceev faj cas dawm taw. Pub qaib. Sawv ntxov no kuj yog tias lig kawg na, pub qaib pub os lig kawg na. Hnub tuaj siab tsawv lawm mas sawv los pub qaib pub os na. Nyob yus ces yus ua yus li cas los yus ua yus na. Cov tsawb no ces kuj tshuav ces tsawb pub qaib thiab xwb na. Tshuav tsawb los pub qaib thiab xwb. No na, tus hluas ua has qaib tag mas peb raws tus hluas mus pub qaib na, peb mus saib na. Tsev qaib ntau npaum cas, tuaj txog no los kuj tsis tau ncig thiab na. No kuj muaj ob lub fam qaib, mus saib na. Ob lub tsev qaib. Peb mus saib cov qaib ntau npaum cas lawm. Sawv ntxov no qaib kuj yog tias yog dub vog no thiab. Coob kawg nkaus thiab. Qhov no kuj yog dav kawg thiab. Qaib no qaib dab tsi na? Tsis muaj qaib sib ncaws tej no los? Muag no nej muag rau Hmoob los muag koj loos na, muag Thaib na? Muaj qaib dawb, qaib dub, qaib liab thiab ntxiag na. Muag rau Hmoob los muag, muag rau koj loos los muag li na. Cov no puas tau muag los tsis tau muag na, cov qaib no na? Cov no tseem tias yuav muag na, yug thaum me me los loj hlob no na. Cov zoo no ces tab tom ua zoo Hmoob hu plig no na, loj li ntawd na. Cov qaib no kuj tab tom yog cov qaib tab tom loj qav nqaij uas ib leeg noj ib tug kiag ntawd na. Ib leeg noj ib tug kiag qav qav nqaij ntawd na. Qaib dawb no ntshe qaib xiam nqaij ntag, cov qaib dawb no. Ua tawm dub nciab xwb ne. Tim no kuj yog, no kuj yog thas xab maim kawg na. Cov taub hau dej no ces raws li pom no ces ntshe nws yeej lov nws dej na, rau qhov txoj kev ya dub no yog nws yog kev ya dej na. Kev ya dej ces los saum no los na. Saum no los ces ntshe yeej tsis tau tuaj ua, tsis tau tuaj tau dej rau li na, dej ntshe nws yeej lov nws rau qhov no li na. Thas xab maim kawg, yog qaib thas xab maim kawg na. Qaib ces noj qhauv zom zaws li no xwb. Ua neej kaj siab lug xwb lawm. Qaib coob ces kawg sib tog zom zaws, sib txeeb noj sib tog zom zaws no na. Tus hluas kuj tseem pub qaib. Tim no kuj yog ib co zes qe lawm, saib. Cov zes qe. Zes qe no kuj tsis tau muaj qe thiab. No kuj tsis tau pom qe thiab na. Kuj tsis tau nteg qe thiab, cov zes qe. Zes rau qaib nteg qe. Txawv pawg lug no na. Lub fam no kuj yog tseem huv kawg xab aj kawg na. Zoo tshaj lub tsev nyob thiab na lub fam no na. Ces lub tsev nyob ua zoo tshaj, yog rau qhov lub qhov chaw qaib nyob twb zoo tshaj lub tsev tam sim no nyob pem na. Qaib kuj tsis tau coob leej twg thiab ntshe. Ib ntus ntshe yuav coob tshaj qhov no tuaj. Ntau a has pub qaib, ntau ncig no ces qaib mam los tho qaib xwb na. Qaib kuj muaj cov laus cov hluas tib ntxiag thiab na. Qaib dhia zom zaws. Haib kawg nkaus li. Dai cov poom, cov taub rau qaib noj qhauv thiab cov taub dej no thiab. Taub dej no mas li kuv hais thas xab maim kawg nkaus na. Poj qaib los qaib pawg lug dhia cij cij coj tuaj nyob no neeg kaj siab. Pub qaib tag, pub qaib tag ces yuav rov qab pais. Tseem tshuav ib co pem thiab na, mas tseem mus pub cov pem thiab. Peb raws mus saib pem ho muaj qaib dab tsi na, thiab ho yuav mus ua a has no pub cov qaib no ib pliag nws ua a has tag mas kuv mam li thaij. Saib tus no pub qaib na. Mus saib cov pem no, seb puas muaj qaib. Pem no qhov qhawv xwb a. Muaj ib tug qaib ncuav tim no, ob tug poj qaib dawb, ib tug poj qaib muaj ntsis txaij tim no. Tim no kuj yog tseem muaj qhauv, tseem muaj qhauv ces tsis puv. Tseem muaj qhauv ces tsis puv. Lub tsev no kuj muaj ib lub qe, ib lub qe qaib hauv no. Peb raws mus saib. No tsis puv ces peb mus saib sab tod. Mus saib sab tod na. Pab tus hluas kaw qhov rooj tso. Mus saib sab tod. Raws mus. Tom no kuj yog muaj ib co me nyuam os nyob pem tim no. Nyob pem tim no. Peb mam los saib na. Ntawm no kuj yog thaiv yoov na. Tus muab pa txheem, tus qheb qhov rooj na. Tom no saib. Hauv no kuj muaj ib co me nyuam qaib hauv no na, peb mus saib na. Qaib mas dhia tso xwb, tshaib na. Tawm zaws tuaj, tawm zaws tuaj. Ho na, mus saib na. Qaib tshaib tiag tiag na. Cov no kuj qaib uas tua noj ib yam thiab pob? Cov no qaib laj qaib tua noj ib yam xwb cov na. Muaj ib tug qaib txawv kawg nkaus no. Cov qaib tsis zoo li yij tsis txawv. Qaib txawv kawg nkaus, tsis tau pom dua thiab. Tus qaib txawv los qaib tsi na, cov nrog cov qaib no nyob na? Cov no lus Thaib lawv hu tias kaim tob na yom. Ho lus Hmoob ces ntshe yog cov nyob pem qus ces lawv hu nraj xwb, zoo li nraj zoo li yij xwb. Cov qaib qus nyob pem hav zoov xwb. Tsis khwv li qaib txhua pais tias kuj nrog tau qaib nyob thiab na. No kuj phab sab tod ces tus hluas kuj mus puab cov qaib nyob sab tod na. Muaj ib lub qe nyob hauv ko na. Qaib tsis tau, cov qaib no txaij txaij, qaib txaij txaij, txaij kais kais, qaib kais qaib txaij. Kuj muaj zes qaib txawb plaub lub no thiab na. Tsis tau muaj qe hauv thiab, qaib nteg qe rau hauv av thiab xwb na. Qaib noj tsawv, noj tsawv do a has rau qaib noj tsawv, noj kawg nkaus. Ua puag tom muaj cov qaib pham nteg qe thiab. Ho ib co, cov qaib zoo yij nyob puag tom ub tod, nyob sab kawg nkaus puag tod lawm. Tso pa thiab ces sawv tom no thaij xwb, thaij sawv daws saib xwb na. Sab muaj ib ob peb plaub kem rau kem no thiab kuv kem sawv kuv kem thib tsib. Kuj muaj qaib ib co qaib, qaib txaij, ib co qaib ntxhov dawb dawb no, cov qaib ntxhov dawb dawb no. Tom no kuj muaj ib co qaib, qaib sib ncaws tsis tsawv lawm tus lau no. Rau sab tod yog ib co qaib pha lawm. Mus rau sab puag tom ub tod yog cov kaim toj no, kaim toj. Ua neej nyob li no xwb, ok kawg nkaus li thiab na, yug ntau tsav ntau yam na. Peb raws mus saib thiab, raws mus saib thiab thiaj pom ze ze na. Raws mus saib thiaj pom ze ze. Tawm deb pawg lug thiab no. Raws mus saib na. Qaib pha noj tsawv kawg nkaus thiab. Qaib pha no yug ua tsi na? Yug noj qe, qe nyob nram ze no. Yug noj qe yog. Mus saib lawm, mus saib seb ua. Muaj ob lub qe nyob nram zes tiag tiag, lub zes thaum ntawd xwb. Muaj ob lub qe, yug noj qe xwb, muaj ob lub qe nyob hauv zes lawm. Li no thiaj li tsis tau yuav noj na. Lub caij no qe kim ces yog tsis yug ces ntshe tau yuav noj, ces yug txhua tsav txhua yam na. Qaib phav los noj tsawv kawg nkaus thiab. Ib tug laus ho muaj ib co poj na. Rau tim no, cov tim no ces ntshe muab tsis qus ces no ib phav khiav nkaus. Zoo li tej yij ntawd na, kuj pub a has rau tag thiab. Cov qaib ces koj muaj tais no xwb pob? Muaj tais no xwb. Ob peb hnub yog kuv khoom mas kuv mam ua raws tuaj thaij tuaj nug nws tias ua cas nws ho tuaj ua tej farm no cas tseem hluas hluas ces ho tsis mus ua hauj lwm ua dag ua zog li luag tej na. Ob peb hnub kuv khoom kuv mam raws tuaj thaij tuaj nug nws dua na, rau qhov hnub no kuv muaj ib qho hauj lwm ces kuv mam tuaj thaij rau peb saib rau lwm daim video na. Es mam li nug nws txog nws lub hom phiaj thiab nws txoj kev npau suav txog ntawm nws ua nws lub farm no na. Es kuv mam tuaj raws thaij rau peb saib. Nws kuj yug qaib coob kawg nkaus thiab, yug qaib yug os thiab yug cov qaib txawv txawv no coob kawg nkaus thiab. Es cia lwm sij hawm na, lwm daim video kuv mam tuaj raws thaij rau peb saib. Ok na, sib ntsib dua rau lwm daim video li no xwb.